Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Cék Abu Burhan sábottu arekkán sual gorá foredde. Eçé wokto ibár mazé bicí dahá zadde ze, onoró dekór, añára dekír, fúnir, hoói farir. Masalan, hodún maincé mani fonná no foré, yátoba hom foijjé, fonná hom foijjé diriye diya. Éilla hodún maincé dhoóñr dhoóñr alem ókkolóre mani gollot dórer yáni. Mani dhoóñr dhoóñr cék ókkol dun, masalan, añárar decór akaber ókkol dóro no de, one to hoi faron. Añárar decór dun akaber ókkol asé, masalan, Kasim Nanatuwi rahmatullah alai, yar bade Rocid Ahmed Gongowi, éilla tilla dun asé eri diya. Itarare zete hodún maincé gollot dórer ze, saile gollot de yián sóhi yó. Itarar akidar mazé saile gollot de yián sóhi. Kintu ere dune gollot hoór, ún to bere itarar elómor ekka gile ek fura itarar koinna kunir elómor durot do zani faribo dune gollot hoór. Ze maincé únore gollot dórer, úne gollot goijjé hoór, búl goijjé hoór, mani din hoór eri ziya. Úne itarar elómor cánor mazé honó dorojar dur elómor cánor mazé zani faribo. Te yar age uggúa cék mara giyé de, one hoi faro diba Mufti Cófi sáb diba Hátazarir, Muttún sáb. Iba, alhamdulillah, iba eddúr elómot dai faijjé de, tor ekkán madrasar mazé mani muhútumi gorí faijjé de none zeya. Te ítarattú hodin ham sáder óiye de, neille de, dekkí de, hoi fari de, fúni de, añára beggúne zani de, íin beggúne uggúa gura faidde, eba to ibá loi uggúa gura faidde de hoi faribo de, zetarattú sóhi elóm asé. Ítara hoi faribo de, ítara íin goijjé de gollot, gollot ebbe cóñço gollot no ze. Dhoóñr dhoóñr gollot ze, gollot mazé akida loiyóre somporko. Éilla éilla dhoóñr dhoóñr gollot ókkol gorí giyé goi. Te saile elómor mazé bicí dhoóñr, bicí uñca, buzurgir mazé yó, ebadotor mazé yó, beggúnor mazé bara, elómot óite, dinor hédmot gorá óite, ítara, mani, dun añárar akaber ókkolor hotá hoiddé de ziya. Ítara cánor mazé añára honó ek lainor mazé dóra, ektor manúic ún zani faribó. Kintu dune gollot dórer, úne ziyán dórer yíano sóhi, sóhi nán lage ze. Ki éilla gollot dóri faribó né ze, onottu ekkán sual gorá zadde, ekka lamba gorí fua foredde. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyor takriban 3 lombor sual. Hóde ziín bedáti ól asé, zetará bedátor uore asé, endilla bedátor torof dawot der kitabor cókolor mazé, waaz duar cókolor mazé. Taár sual óiye de, itará bedáti óileyó, itará dhoóñr dhoóñr alem ól, cék ól, mufti ól, dai ól, muhaddis ól. Toi ehón social mediar mazé hodún awam báiyain de zetarattú honó elóm nái, ítara hóde ítarar mutaallek bura rakór, ítarar rod gorér, ítarar mutaallek dhoóñr dhoóñr alfaz ól estemal gorér, tecni gorér, ítarare tenkid gorér, en hoór. أقول وبالله التوفيق. Imam Ahmad bin Hambal alaihi rahmatullah, taár hañsé uggúa manúic accíl. Manúice Imam Ahmadore sual dóredde hóde, fólanar mutaallek tuñí ki hoó? Yáni uggúa bedáti alemor mutaallek sual goijjé. Toi Imam Ahmad bin Hambale hóde íba manúic bedáti, احذر منه، حذر منه, íbattú húciyar ói táikko, toi musolmanore húciyar goró, en hoiyé. Toi íba hóde hóde eto boro uggúa alem, hóde íbar nam dóitto hóde añáttu zubanor mazé bor lage. Keéngorí íbar nam dóriyum añí, keéngorí íbar mutaallek añí maincóre tehzir goríyum, húciyar goríyum. Toi en hoiyóre Imam Ahmad bin Hambal alaihi rahmatullah taáñye hóde, tuñí zodi zuban bon gorí raikkó de óile, añí bon gorí raikkí de óile, añí zodi íbar mutaallek honó hotá no hoódde óile, tuñíyo no hoódde óile, utíye no hoódde óile, toi ziín am manúic asé, ítarare dekái hone dibó, sóiyi gán, golot gán forók hone goríbo? Ítara keéngorí hoót faibó sóiyi hoçé, golot hoçé? Honnúa sócca alem, honnúa sócca alem no, honnúa bedáti alem, honnúa sunnotor asé. Toi hísabe añárattú hámaha dehá diya foribó. Hatta Imam Ahmad bin Hambal ek zagar mazé hoódde, nofoli ebadatottú ar afzol ham hóde bedáti ókkolor mutaallek maincóre húciyar gorá. Toi eçé ehón sual óiye de, ziín am báiyain asé, zetarattú elóm nái, zetaráttu dahá dibar solahiya nái, ítaralla jaiz né, ítaralla jaiz no. Iín ham alem ókkolor ham. Masalan, one dhaktoror hañsé giyó, dhaktore onor gaar mazé zottori di, endila kacfiya wagaira goríyore, onore hoibó de onottú endila, endila, endila biyaram asé. Am maincé hono biyaram dóri di no faribó. Am maincé tuáñttú endila, endila biyaram asé hoileyó, hotá iínor etibar nái. Yá yó honnúa bedati alem, íbar bútore asé de iín ki, iín alem ókkole dahá dibó de. Awam maincólla munaseb no. Toi alem ókkolor foroz iín dahá don. Wallahu alam.